Welcome to ama-fans wethu TV. Bafana Bafana 0, Eswatini 0. I'm joined by fan brother, igama ubani, uphuma kuphi? Ulangelihle lwakamhlongo, mfo wami. Yebo Ya, bhuti. mfowethu. Ucabangeni ngegame yanamhlanje? Hayi, igame namhlanje mfowethu, into engingayisho nje, Bafana Bafana yasiphoxa kakhulu. Iyasiphoxa bhuti. ISwazini izwe elincane elingange-province. Yebo bhuti. Okufanele okusho ukuthi kahle kahle Bafana Bafana mangakhishwa noma abadlali baseNatal idlale neNatal. Ingashaya. I-team esangadliwa noma i-draw. Yebo bhuti, Uyayizwa leyo yebo nto? bhuti. I-team nje siphoxa kakhulu. Ya. Siphoxekile bafowethu ngeBafana Bafana. Ubani bhuti ophoxa kakhulu, ukhuluma nami? Hayi, Badlali noma ayikho leya nto mfo wami. Angibonanga lutho olutheni mfo wami. Alikho ibhola lakithi. Abadlali bakhona sinabo bayadlala. Yebo, bhuti. Ngazi ukuthi nocoach uhlulekile nje ukubahlanganisa ngendlela abafana afanele bahlanganise ngayo. Ya. Awungitshele nje ukhipho wenza imanga engaka webhakajoji. Umbonile? Yendoda. Uke wambona lo khipha egemeni? Yendoda. Uke wambona Uhlalele. Kunabadlali abakhulu mfethu ukuthi at least uma ngabe sisuka ya khipha imali yethu, sithenga amathikithi, siyazokuya quality. sobo quality. Ya. Asibonanga quality la. Yebo bhuti. So Asibonanga. ucoach inkinga. Ngikhala ngocoach. Ukhala ngocoach bhuti. Ngikhala ngocoach mfo Ukhala wami. ngocoach bhuti. Kuyona yonke lento ngisola nje ucoach, ngisola ucoach ngoba iqiniso eMzansi ibhola likhona. Yebo, Nabadlali abadlala yonke indawo, Europe yonke indawo. Kodwa ngiyabona ukuthi angikhumbuli ngibone eSwatini kwikhefu mhlampe yakangena. Ya, hayi nami angikhumbuli bhuti. So lokhu ngazalwa. Mase draw naleyo team ke. Kuzoyenzakalani mawuhlangana neNigeria? Kuyoke kusho ukuthi uzoshona uma udlala ne-team eyathatha i-World Cup. Uyayibona le nto leyo engikhuluma Uyayizwa ngayo? leyo nto. Hayi. Ivory Coast. Ah. Ngobani manje into yakhona uma ngasizodlala ne-Ivory Coast? Baleza se-Ivory Coast ishaya ngethi angekho. Yebo. Bawuba kabi lelingaka. Yebo. Abantu kade lendlovu kodwa manje kodwa beqinisa amasongo sekusasele ngaso sonke isikhathi. So bafethu, ngiyanizwa nikhala ngocoach. Kwenziweni ngocoach? Hayi, ucoach akanankinga, abadlali bane-problem. Akudlali ucoach, kudlala abadlali. Yebo, bro. Abadlali ibona kufanele bekukhuphula amasokisi bejabulisa abalandeli. Abantu basuka nendlini zabo bazobuka ibhola. Yebo, bhuti. Ibafana fanele yasiphoxa, kodwa nje fanele iphakamisa amasokisi. Ngoba ngelinye ilanga ngiyongena mina egrawundini. Uyangena wena? Ngiyongena egrawundini ngibahuphe nje abadlali. Angibonge majita. Wala, wala.